Meraba, ürmetli teleseyircilerimiz! Şübesiz, ana yurtumıznıñ er bir köşeniñ tabiatı bir kimseni pervasız qaldırmaz. Bugün ise Tarih izleri programması tamam mına böyle güzel manzaralı, Alma vadisi boyu yerleşken eski qırımtatar Bürlük köyündedir. Vilina, yani Eski Qırım tatar Bürlük, Bağçasaray rayonında yerleşken bir köyçiktir. Köyde eki mektep, kitaphane, bazar, klub, poçta, hastahane, muzıka mektebi ve cami bar eken. Evel-ezelden bu köyümizde bağçılıq, aslında bağçılıq eken. Rametli qartbabam ayta edi, biz bu yerden bağçalarda alma, armutlarnı qoyıp, çöl taraflarğa barıp, boğday, boğdaylarğa, yemiş, nelerge deñiştirip kele ekenler. Meraqlısı şunda ki, köy sakinleriniñ aytqanlarına köre, şimdiki Vilino köyü eski qırımtatar Bürlük ve Alma Tarhan köyleriniñ topraqlarında yerleşmekte. Köyniñ böyle meraqlı Bürlük adınen bağlı olğan bir qaç ikâye bar. Bazı bir kişilerniñ fikirine köre, köyniñ adı tamam qırımtatar tilinden kelip çıqqan. Çünki bur, bu bir de bir ösümlikniñ buru, yani poçka. Böyleliknen, Bürlük, çoq buru ösken bir yerdir. Köyümizniñ endi bek güzel, evel-ezelden adı ketken köylerimizden biri. Mana çoq mana üylerni babam örgetken, bu mında yaşay edi bu qoranta, bu qoranta mında yaşay edi. Şu köylerni, üylerni bilgenime köre, bilem endi, çoqusı evler endi, çoqusı, 90 fayızı yıqıldı evlerin. O içün de mana aytam, endi yañı insan yaşay, onı yıqtı. Mana bu yerde bu qoranta yaşay edi. Bu yerde bu qoranta yaşay dep. Daa da bir efsanege köre, köyniñ adı asılında Bürlük degil de, Birliktir. Şu köy ealisi öyle bir dostane ve merametli olğan edi, sanki dersiñ bir qoranta. Şunıñ içün öz köyüni tamam Birlik dep adlandıralar. Amma vaqıt keçtikçe köyniñ adı ne içündir biraz deñişti. Berlinde adına mına Aqyar yolu bar da, Aqyar yolunda yürip yürem de, Aqyar yolunda kökörünse samolöt, kökörünse samolöt, quyruğı yoq. Başı turamadı. Soñ kelip maşina tartıp ketti onı. O Velin eken, onı lötçigin adı. Içün mında Velin qoyğanlar. Bürlük köyünde de büyük nesilimizniñ vekilleri de çoq. Bürlükte ise, şu köyde doğğan ve mında qaytıp kelgen tamır köy sakinleriniñ birisi Reşat qartbaba İsadır. 44-nci yılı. Soñ altı balanen Özbekistanğa vizitke kettiler. Mında on beş daqqa vaqtı berdiler. Saba saba saat dörtte tuttılar. On beş daqqa vaqıt berdiler. On beş daqiqanıñ içinde egiz qardaşlarım bar edi eki dane, quşaqta. Voyenniy bir danesini köterip aldı. Ağam on dört yaşında. Alıp ketip bir yerge topladılar bizni. Alacaq şeyiñizni alıñ on beş daqiqada dedi. Alğan qadar bir şey alacağımız bir şey alamadıq, yaş topladı, alıp ketip bir yerge topladılar bizni. Toplağan soñ köydeşler obası bir yerde edik. Olğan soñ enem ayttı, maşina keldi, bizni yüklep Bazarçıq deymiz, anda alıp ketti. Anda ğace köpegimiz bar edi, azbarda, anda ğace cuvurıp bardı. Köpek, artımızda. Soñra ise qorantanı ve köy ealisini Aqmescitke alıp kettiler. Anda episini mal vagonlarına yüklep, bir ay Orta Asiyağa alıp kete ediler. Vagonlarda çoq insan öle edi. Hatırlay Reşat qartbaba, şu ölülerni yolda taşlay ediler. Köydeşimizden bir aqay bar edi, bala-çağası yoq, ketken. Qalpağında biz bar edik. Sirke bit başı aylana. Qalpağı. Yolda ölip, alıp çıqarıp taşladılar. Böyleliknen, o vaqıt bala olğan qaramanımız böyle vahşiy ve deşetli künler körip, öz qorantasınen Özbekistanğa, Andijan vilâyetine tüşe. Anda tüşip, qırımtatarlar o vaqıt özbekleriniñ turmuşına, evlerine pek şaşa ediler. Ebette, şu insanlar da pek bay yaşamay ediler. O vaqıt cenk ketkeni içün şu memlekette de yoqsuzlıq olğan edi. E, at arabanı, eşek arabalar akelip, kolhozlarğa böldüler bizim. Biz de Nayman selsoveti kolhozına tüştik. Altı bala. Ne dep aytayım endi, üylerniñ içi pol-mol, penceresi yoq. Bir qapı bar. Anda qoydılar. Bir yağında alam qız otura, alam, bir yağında biz oturamız. Soñ bir de oturdıq, söylengenimizni o adam ayttı, neme, pamıq işinap ketti de, babam araysa, mına pamıqnı körmey dey. Baqlağa dey. Neden ösken baqla dey. Anda ana qara suv bar edi. Qara o yerden çıqqan. Egilip egilip içtiler. Dizentir bolıp ketti adamlar. Ebette, halqımız nasıl bir qıyınlıq körgen olsa da, ruhtan tüşmedi. Şu yat memlekette olar yaşamaq mecbur oldılar. Qırım tatarlarınıñ ekseriyeti ya baraqlarda, ya yerli ealiniñ evlerinde yaşağan edi. Öz turmuşını anda qura başladılar, anda da bir qaç nesil bala da östürdiler. Bizim qaramanımız Reşat qartbaba İsa 40 yıl qorucı olıp çalıştı. Kerçekten de, çoqusı vatandaşlarımıznıñ tasil almaq çaresi olmağan edi, çünki episi çalışmaq ve ötmekke para qazanmaq tırışa edi. Vaqıt keçe edi, Reşat İsa da öz qorantasını qurmaq niyetlendi ve Bürlük köyüne qomşu dep sayılğan Acı Bolat, yani şimdiki Uglovoye köyünde doğğan Şevqiye Acialige evlene. Şevqiye qartana da cenk başlağan vaqıtını pek yahşı hatırlamaqta. Men neme başlağanda babam çoban bolıp Kolçuginde çalıştı. Kolçuginde çalıştı. Men o zaman meni yaşım beş yaşar edi. Anam fermada çalıştı. Soñ babam ayttı, Besibe dedi, uruş başlandı da, nemelerde, radiolarda ayta, eşitem, men de kiçkene bolğanım. Anam ayta, eşitem. Bir daa babam ayttı, azırlen dedi. Meni, dedi, starşiy çoban qılıp sayladılar Basaray rayonında, dedi. 5000 dane qoyun Stalingradqa nemselerden qaçıracamız, dedi. Ana, beş tane ara, on dane araba, 5000 qoy, babam starşiy çoban. Epimiz endi arabağa berildik, ketemiz. Elbette, cenk episi büyük nesil vekillerimizniñ hatırasındadır. Qartlarımız şu vaqıtlar kene de qaytıp kelmesin dep dua etmekteler. 1944 senesi Qırımnı nemselerden boşatıp başladılar ve episi insanlar Allağa şükür dep, ğayırdan yaşayış qura, şeerlerni, köylerini tüzetmege başladılar. Lâkin halqımıznıñ taqdirine apansızdan tüşken sürgünlik bütün qırım tatarlarınıñ qalplerinde terenden-teren, sızlap acığan iz qaldırğanı bellidir. Şevqiye Aciali 1937 senesiniñ balası olıp, şu deşetli künlerni alâ bugün hatırlamaqta. Baqamız, yuqlay edik, bir neme qapığa eki dane keldi, neme soldat tüfeklernen qaqtı, anam araştı qapını, soñ soldat ayttı, sizlerni dedi, vesilayt ettiler, bir sizni degil dedi, biz kiriñ dedi, dedi. Eşitip oturamız. Anam urbalarımıznı kisetti, netti, bir sutka şeyleriñizni alıñız dedi, aşaytlarıñıznı dedi, dedi. Anam işte bir-eki bir şey aldılar, ekisi. Soñ bu tizem üye beş üy male deyediler Acıbulaqta. Beş üy male, beş tane üy hocalıqta, onı beş üy male deyediler. Episin birliknen Acıbulaqnıñ yolu bar da. O yolnıñ çetinde yalan yer bar. Köget-möget yoq eken, prosto yer. Anda epimizni topladı, 500 maleni topladı. Ava bulutlı edi. Bulutça ava, yağmur azçıq sepeley edi. Oturdıq, soñ bir daa bultovoy maşina keldi, yükledi onı, mına semyanı. Biz keldik Bağçasaray stantsiyasına, at keldi. Bağçasaray stantsiyasına tovarnıy vagon keldi. Bizden vagonğa çıqardılar. Biz de ekinci etajında boldıq. Birinci etaj, üç tane etajı bar. Bir, eki, üç, dört etaj. Bir etajnı bizge berdiler. Üç bala, ana o neme. A soñ men pencereden baqıp oturadım. Mınadan pencereçe bar da, poyezdniñ. Anau anam urba kisete da neme, bit siñe-siñe qalar, bim-beyaz bit. Urbalarda. Anam onı anau pencereden köterip ata, köterip ata anam. Bir daa kişete, bir daa bola. Şay etip biz keldik Calaquduq stantsiyasına, Özbekistan. Daa da köy imamı Aslan ocanıñ lafından, mektep ve cami öz ara pek yahşı qatnaşa ekenler. Mektepke bir de bir yardım kerek olsa, din cemiyeti şu meselelerde er vaqıt yardım qolunı aça ve aksine. Körgeniñiz kibi, Bürlük köyünde de yerli cemaat ve pervasız olmağan kişilerniñ tarafından qurulğan Mına böyle güzel abadanlaştırılğan cami bar. Köy sakini Server bey Lâtifovnıñ aytqanına köre, halqımız şu köyge avdet olunğanda, mında bir de bir cami ya ibadethane yoq edi. Lâkin dinimizni ve medeniyetimizni saqlap kelgen büyük nesilimiz şu köyde de bir cami olğanını pek istey ediler. Şunıñ içün episi köy sakinleri ve pervasız olmağan kişiler öz küçlerini toplap, şu hayalnı kerçekleştirmek içün qıyın yolğa turdılar. Kelgen adamlar toplandılar, bir sobraniye yaptıq. Qartlar istediler, ştob biz selsovete varıp, topraq alayıq camige. Selsovete varğanda olar olmacaq bir yerden berdiler yer bizge, soñ ab yerin, cami turğan yerin samozahvat yaptıq, soñ bizge razı oldılar, yapma, yapma bu camiyi ab yerde. Soñra ise köy sakinleri Server beyni din cemiyetiniñ reisi vazifesine tayin ettiler. Server bey de oña berilgen büyük bir merametni ve mesüliyetni büyük ürmet ve sevinç ile qabul etti. Ebette, şu işni alıp barmaq pek qıyın olğan edi, hatırlay Server bey. Bizim köyden ciberdik oqumağa bir balayı, Midat oca oldı o soñ. Oquğan soñ keldi bizim köyümizge. Soñ yaşlar başladılar bizden soñ bu camiyi dülber etme, nem etme. Allahnıñ yardımı ile ve köy cemaatı imanınen, qaramanımıznıñ küçü ve mesüliyetinen şimdilik Bürlük camisi er bir semetdeşimiz içün çalışmaqta. Server beyniñ aytqanına köre, tamam onıñ köydeşleri cami qurulmasına para qızğanmayıp, er birisi şu işte biri-birine qol tutıp, mına böyle güzel abadanlaştırılğan cami qurdılar. Körgeniñiz kibi, Bürlük camisi kerçekten de bir şarqiy masalda olğan camilerge beñzey. Şu balaban ve ğayet qıntavlı caminiñ divarları arap urufatındaki güzel örneklernen yaraştırılğan. Caminiñ tavanına diqqatımıznı tiklesek, şu tavan tamam kök kibi yımşaq mavı tüstedir, tavannı yaraştırğan meraqlı avizeler ise, güya küneş nurları er bir odanıñ köşesine yarıq sepeler. Bu cami Eki qatlıdır. Adetince, binanıñ birinci qatında erkekler ibadetlerini yerine ketireler, ekinci qatında ise, qadınlar. Şimdilik ekinci qatta da balaçıqlar içün diniy dersler ve Quran-ı Kerim kitabı oquması dersleri da keçirile. Köy imamı Aslan oca Aliyevniñ aytqanına köre, şu derslerge bayağı bala qatnamaqta. Уроки мы проводим в основном для подрастающего поколения. Все знают, что мы как бы ближе к ЮБК находимся сейчас. Более взрослая молодежь заняты, но все равно, альхамдулиллях, по возможности они посещают уроки. Даем основы, азы ислама, то есть фундамент, определенный фундамент, чтобы в будущем эти дети, эти подростки э, ну, не могли их сбить с правильного пути. То есть основу необходимую, которую должен знать каждый мусульманин, будем так говорить, мы на уроках преподаем. Aftada bir kere qadınlar içün ayrı bir diniy dersler mıtlaq keçirile. Qırım paytahtından, Aqmescitten Faydalı ilim teşkilâtından Leniye oca kele. Sualleri olğan, Leniye ocanen qonuşmağa ve bir de bir bilgi saibi olmağa tırışqan episi qadınlar camige qatnay ekenler. Ebette, er bir imam ögünde bir maqsat qoyula. Aslan ocanıñ fikirinece, onıñ maqsadı böyledir. У нас нет цели исламизировать общество. У нас есть цель показать красоту нашей религии, при этом сохранить наши традиции, при этом, чтобы у людей было прямое доверие духовенству. И наша обязанность как имамов, как посредников между нашим духовным управлением и непосредственно людей, показать, что духовное управление работает только на развитие, только на благополучие нашего народа. Вот и с тем и связано то, что сейчас летний период, вот у детей уроки проходят, да, э, так или иначе же мы все понимаем, если сердце человека наполнено религией в большей мере, то этот человек, он, он будет полезным для общества, соответственно, самым любимым для Всевышнего Аллаха. Вот это и есть наша цель. То есть мы работаем на этом пути только лишь для того, чтобы людям показать истинный ислам, какой он есть на самом деле, что наши истинные традиции нашего народа ни в коем случае не противоречат нашей религии, и мы обязаны их сохранять, и мы обязаны наших детей, наших, э, наше подрастающее поколение в этом духе воспитывать. Ничего нам нового, альхамдулиллях, не надо. У нас наши предки нам все оставили, и, иншаллах, мы дальше будем на этом пути работать. Köy imamı Aslan oca ve köy sakinleri Bürlük cemaatınıñ ve camisiniñ birinci imamına Midat ocamızğa pek minnetdarlar. С первых дней своей работы я понял, что наш oca, Midat oca, Alla rahmet eylesin, он очень большое наследство, в буквальном смысле слова, оставил мне это наследство в каком плане? Очень дружный джемат, очень отзывчивый. Люди посещают мечеть, люди отзываются на любые какие-то вот субботники, что-то мероприятия мы проводим, никогда в стороне не остаются. И это все заслуга нашего Мидат oca. Alla rahmet eylesin, мы каждый джума ему делаем дуа, никогда его не забываем. На самом деле этот человек на этом пути свою жизнь отдал. Пусть Аллах будет им доволен. И на сегодняшний день, конечно же, я по максимуму стараюсь, что от меня возможно, по воле Аллаха, сохранить то самое наследство, которое он мне и оставил. Köy şurasında olğan soñki cedvelge aluv neticelerine köre, köyde deyerliknen 7000 kişi yaşay. Añlağanımızğa köre, Bürlük köyünde qırımtatarlarnıñ sayısı da pek büyüktir. Bizim nevbetteki qaramanımız Ayder bey İsayevniñ tamırları tamam Bürlük köyünden eken. Öz tamırlarınen Ayder bey pek ğururlana. İ Qırımda deportatsiya bolğan vaqtında bu köyde emcem rametli, Löman emcem rametli, Geniste gospitalde yata. Gospitalde yatqan vaqtında bu deportatsiyanı eşite de, Genisten Novoaleseyevkağa kele eşitip. Novoaleseyevka vokzalına kelip bekley. Şu vaqıtta eşelon keçken vaqtında rametli anamı, tiyzemlerni episini köre de şaşa. Endi yana bu köylerimizde, köylerimizde cenkte bolğan adam, insanlarımız çoq bolğan. Şularnıñ endi bir arhivlerini tapıp, bir yerge mına baş-taş netmege niyetimiz bar, şu arhivniñ dannıylerini bilmey almağa. Ne içün degende, bilgen adamlar, bu köyde cenk etken adamlarnı bilgen, bilgen adamlar da az qaldı. Çoq endi az qaldı dep, mana bugünden bugün bu bizim köyde doğğan insanlar, doğğan insanlar, eki insan qaldı bizim köyde. O içün de bir şeylerni bilmege qıyın. Halqımıznıñ ekseriyeti ta mal vagonlarında keçinip, yol çetine bıraqılğan edi. Lâkin deyerliknen 50 yıl sürgün etilgen yerlerde yaşağan büyük nesilimizniñ vekilleri öz Vatanına qaytıp, mında az olsa da yaşap, keçindiler. Mana anam rametli de babam rametliler bu köyden doğulıp Üzbekistanğa tüşti. Üzbekistandan mana qaytıp kelip, rametliler özüniñ köyünde mezarlıqta kömüldiler. Ondan ğayrı mana endi bu yerde mana alam keçindi bu köyden, Mabbe alam edi, o da bu köyde doğuldı. Bu yerge qaytıp kelip mında da rametli oldı. Mümine alam bu köyden edi, episi bizimkiler köçip, rametli bitam da, Raziye bitam rametli, o bay yaşta edi, mana o da 92 yaşına kirgen soñ vefat etildi, o da mında kömüldi. Daa da Ayder bey onıñ qorantası ile bağlı olğan ikâyenen paylaştı. Cenk vaqtında mana bizim rametli bitam Hacı bitam Acıbulattan tüşe kelin bolıp mında. Qoşnı köyümizniñ adı Acıbulat edi, andan mında kelip tüşe. Cenk vaqtında qardaş kele, qardaş kelip tata dep kele, oturalar nete, aqşam ola, qaytacaq bola üyge. Soñ bitam ramet ayta, qardaşım, bugün qaytma, napacañ üyge qayt dey. Ey, tata dey, bir baylıqnı kessem, tüşecemiz özümiz köyge dep ayta. O, o bitam qadaşı bara da, nemseler o vaqta tutalar, i o arasınıñ içinde Acbulatta şu partizanlarğa yardım ettiler dep, bir on beş insannı, belkim de ziyadedir, menim aqlımda yoq, şu arasına bu tüşip, bitam qadaşı da şu nemseler atıp taşlay. I olarğa bugünde-bugün Acbulat köyünde, qoşnı köyünde, Pamyatnikleri bar, adları bar, episi bar. Nevbetteki qaramanımız da bizim ikmetli ve merametli büyük nesil qadınlarımıznıñ vekili Sultaniye Kurtbedinovadır. Sultaniye qartanay da qorantasınen sürgünlikke oğratıldı. Şu qara künni qartanay bugün de bugün hatırlamaqta. Rahmetli anam aytırdı, mına gece saat dörtte er kes qırımtatar soldatlar keldi, derdi anam. Eki ağam episi uyandı, ağlaylar. A men eki yaşına yedi aylıq. Cenk başladı, rahmetli babamı Srazu cenkke aldılar, voyennıy edi babam. Soñ o soldat dedi, Ver o ufaq balanı da, yahşı şeylerni cıy, dedi, siz bek uzağa alıp ketecekler, dese, rametli anam, balalarımı alıp, babam yoq, dedi, evde durıñız, dedi, er kes çıqacaq Qırımdan, dedi. Soñ rametli anama bu soldat merametli edimi, yahşı şeylerni yığıştır, dedi. Mına böyle, cennet köşesini añdırğan Eski Burlük ya da, efsanege köre, Birlik köyüniñ sakinleri kerçekten de birlik olıp, biri-birini sevip sayğan ve bir qoranta kibi yaşaylar. Er bir evde sevinç ve baht müiti duyulmaqta. Bugün ise Tarih izleri programması Bağçasaray rayonında yerleşken güzel manzaralı Burlük, yani şimdiki Vilino köyü aqqında tarif etti. Eger de siz öz köyüñiz ya da şeeriñizniñ keçmişi ve zemaneviy ayatı ile paylaşmağa isteseñiz, bizge muracaat ete bilesiñiz.